Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di acara Aboy Berbagi. Sebelumnya saya akan minta maaf kepada para suhu dan para master-master kicau mania. Bukan niat saya untuk mengajari, tetapi niat saya untuk berbagi ilmu. Mudah-mudahan bermanfaat. Tapi sebelum masuk ke pembahasan, jangan lupa klik subscribe dan lonceng di bawah. Biar saya semangat bikin konten-konten baru dan bikin video-video baru. Saya akan membahas burung poksai yang tua. Gimana cara merawat burung poksai yang tua? Soalnya beda banget sama burung yang muda-muda yang keluaran sekarang gitu kan. Kalau burung poksai yang tua itu intinya pagi-pagi diembunkan, dimandikan, dimandikan 6:30, lalu yang penting itu ekstra pudingnya jangan banyak, soalnya akan terjadi lumpuh. Kalau burung poksai tua itu kalau kebanyakan ekstra puding udah lumpuh, apalagi pakai main kroto rata-rata sih jatuhnya ke lumpuh. Yang kalau yang tua-tua kan udah parah gacor ya, itu jangan keenakan misalkan wah udah gacor jadi kita tambah jor aja ekstra pudingnya, jangan. Jadi harus dibatasi, cukup sehari itu maksimal, itu udah maksimal ya 5 ekor jangkrik itu udah maksimal. Jadi pagi 3 sore 2 itu udah maksimal. Kalau misalkan ini dikurangi lagi kalau bisa, soalnya ya gitu dampaknya kurang baik untuk burung poksai yang tua. Nantinya akan mulai kakinya mulai ngangkat, mulai ini gitu kan. Nanti akan terjadi kelumpuhan kalau terlalu dijor hanyir, ekstra pudingnya terlalu bener-bener kasih banyak. Jadi jangan. Intinya harus diminimalisir. Asal misalkan udah kelihatan gacor-gacor udah cukup misalkan, atau cukup 3 aja, 2 pagi 1 sore. Kalau udah gacor udah cukup gitu aja terus. Yang intinya mandinya sering. Jadi dia cukup konsumsi pur aja gitu kan. Dia makan pur banyak udah. Jangan terlalu ekstra puding. Kalau ekstra puding nanti akan terjadi kelumpuhan. Ini udah terbukti. Ini penelitian udah kesekian kali, dan emang burung poksai itu kalau udah tua ya akan jadi kelumpuhan itu kalau terlalu banyak ekstra pudingnya gitu kan. Mudah-mudahan ilmu yang saya berikan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.